Nii, tubli telekoer Paul. Palju räägitakse sellest, et meil on vaja tugevat immuunsüsteemi. See on müüt. Liiga agar immuunsüsteem ei kaitse meid haiguste eest, vaid põhjustab hoopis probleeme, nagu põletikud, allergiad või autoimmuunhaigused. Meil on tarvis hoopis nutikat immuunsüsteemi. Immuunsüsteemi, mis tunneks ära võimalikult täpselt haiguse tekitajad ning suudaks neile ka võimalikult täpselt reageerida, ilma et ta teeks meie endi kudedele liialt kahju. Kuidas immuunsüsteemi targaks õpetada? Üheks võimaluseks on puutuda kokku võimalikult paljude looduslike ainetega, et immuunsüsteem õpiks eristama ohtlikke ja ohutuid aineid. Teine võimalus immuunsüsteemi targaks õpetada on talle tutvustada ohtliku haigustekitajat väikeses koguses. See ongi vaktsineerimine. Vaktsineerimise käigus viiakse organismi jupikene haiguse tekitajat ning immuunsüsteem õpib sellele kiirelt ja täpselt reageerima. Ka näiteks mesilased vaktsineerivad oma järeltulijaid, paigutades oma munadesse väikeseid bakteritükikesi, ohutuskoguses ohtlikke aineid. Väsinud ja näljane inimene on kehv õppija. Sama käib ka meie immuunsüsteemi kohta. Nutikas immuunsüsteem on osa hästi hoitud kehast.